vho eḓela. Upfi vha vhidzelela Jesu. Upfi vha vhidzelela Jesu a vuwa. Hei, upfi a tshi vuwa, upfi a kaidza ḓumbu na maḓi. Upfi zwa mupfa ha vha na muzika muhulu. Haleluya. Ndi khou takadzwa nga hoyu ane a ri ndi nnyi uyu. Hei, ndi khou takadzwa nga hoyu ane a ri ndi nnyi uyu ane ḓumbu na maḓi zwa mupfa. Haleluya. Hei, haleluya. Haleluya. Mudzimu washu na maanḓa khonani dzau. Kha ri wane luimbo lwo dzikaho. Ri khou livhuwa Mudzimu zwihuluhulu musi ro kuvhangana nga vhurali. Ri livhuwa na nga mulaedza Sunday yo fhiraho nga muḓinḓa wa Mudzimu wa Muṱoli Mutula musi vha tshi khou amba uri ḽiṱaḓulu ḽi khou bika. Kha ri ḓo reme roṱhe. Mudzimu vha tshi khou bika hafha vhege yo fhelaho ro fhaṱedzea vhukuma ro pfa ro ṱoḓea zwihulu. Muḓinḓa wa Mudzimu Madzinye Mudzimu wa khou bika last week. Hafha a tshi khou lugisa zwoṱhe vha songo vha vhilaela uri why zwanga zwi sa lugi zwino, why zwanga zwo tou rali, why zwanga zwi sokou rali rali rali. Hai, Mudzimu wa khou bika. Kha ri ḓo rema roṱhe, zwoṱhe zwi ḓo luga. Nga hanoni matsheloni a fhala ṋamusi ndi na mafhungo e nda humbela kha Mudzimu uri baba ndi nga ri mini musi ndi tshi amba na vhana vhau. Mudzimu vho imisa maipfi afha nga ngomu muyani wanga ndi khou tama zwo ri nga tshifhinga tshi sa fhelisi mbilu kha ri ḓo yo matekana one sa vhana vha Mudzimu. Ndi mafhungo o kwamaho nga maanḓa mbilu yanga. Hafha buguni yashu ya Nzumbululo Nzumbululo chapter 7 verse 1 to 4 hu na mafhungo ane nda khou tama ndo vhalelwa one madume kha ṱavhanye a ḓele nga hafhanoni phanḓa one musi madume a vha ndi mubone Eh, kha ṱavhanye a ḓele hafha phanḓa a dzule hafha hafha mbele hafha na vhomadzilo mudzimu a mu fhaṱutshedze kha ṱavhanye ṅwana a ḓe a ri vhale a ḓe a ri vhalele afha hone ndi ḓo mu pfa zwavhuḓi Revelation chapter 7 verse 1 to 4 a mbo ḓi fara ngo ralo ndi ḓo i vhala nyana ya ndi tsetse nyana nda kona u amba haya mafhungo mudzimu a ri tonde mudzimu a ri fhaṱutshedze Mudzimu nga ri tonde kha ri vhalele Nzumbululo chapter 7 verse 1 to 4 hu na mafhungo ane nda khou tama tsheo kana one sa vhana vha Mudzimu nga maanḓa maanḓa kha tshifhinga tsho tou raliho tshifhinga tshi no khou gidima nga u ralo Mudzimu vha ri fhaṱutshedze. Zwo no ralo nda vhona vharuṅwa vhaṋa vho ima kha khuḓa dza shango Ya. nṋa hadzo, vho fara maḓumbu maṋa a shango, Yes. uri Uri hu si hu dzule muya shangoni na lwanzheni, na muri na muthihi u si dzinginyiswe. Yes. Nda vhona muṅwe muruṅwa a tshi khou gonya a tshi bva vhubvaḓuvha, Yeah. e na tsha u swaya ngatsho vha re vha Mudzimu a tshilaho. A vhidzelela nga ipfi ḽihulu a tshi vhidzelela vhaḽa vharuṅwa vhaṋa vhe vha vha vho fhiwa u pfi vha tshinye shango na lwanzhe. A ri, Ni songo tshinya shango na lwanzhe na miri. Yeah. Ri thome ri swaye vhalanda vha Mudzimu washu dziphanḓa dzavho. Yes. Nda pfa tshivhalo tsha vho swaiwaho u pfi ndi 140 000 na zwigidi zwiṋa. Yeah. Zwa vho swaiwaho kha lushaka lwoṱhe lwa vhana vha Isiraele. A mbo ḓi vhala verse 9 to 7 to 11, 9 to 11. A ḓi bvele phanḓa 9 to 11. Zwo no fhela nda vhona gogo ḽihulu Ya. ḽi sa koni u vhalwa nga muthu, ḽa tshaka na khoro Yes. na mbeu na ndimi dzoṱhe, ḽo ima ḽo livhana na khuluṋoni na Ngwana. Vho vha vho ambara khanzu tshena, vho fara maṱari a mitshevho zwanḓani zwavho. Yes. Vha vhidzelela nga ipfi ḽihulu vha ri, Vhutshidzi ndi ha Yehova, Ndi ha Mudzimu washu o dzulaho kha khuluṋoni na Ngwana. Vharuṅwa vhoṱhe vho vha. Good. A mbo ḓi vhala 13 to 17. Muṅwe wa aḽa magota a fhindula a amba na nṋe a ri, Naa avha vho ambaraho nguvho tshena ndi vhonnyi? Vha Yes. bvafhi? Nda amba nae nda ri, Muṋe wanga, zwi ḓihwa nga iwe. Yeah. Ene a amba na nṋe a ri, Havhano ndi vho bvaho maṱunguni mahulu, vho ṱanzwa, vho tshenisa nguvho dzavho nga malofha a Ngwana. Yes. Come on. Come on. 17. Ndi zwone zwine vhavho vho dzulaho vho livhana na khuluṋoni ya Mudzimu, vha tshi mu shumela masiari na vhusiku nḓuni khethwa yawe. Huno o dzulaho kha khuluṋoni o fhaṱa mushasha kha vhone. Yes. A vha tsha ḓo pfa nḓala, a vha tsha ḓo pfa ḓora, Yeah. a vha tsha ḓo welwa nga ḓumbu na ḓuvha, naho ḽi bviswa-ḓe. Ngauri Ngwana i re vhukati ha khuluṋoni i ḓo vha lisa ya vha funza nḓila ya u ya zwisimani zwa maḓi a vhutshilo. Huno Mudzimu u ḓo fhuluṱa maṱodzi oṱhe maṱoni avho. Baba, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo, Jehova Murena Mudzimu a tshilaho, ri khou livhuwa u vhaliwa he ha ipfi ḽavho heḽi ḽa maanḓa. Ḽine Murena ḽa nga hanoni matsheloni a fhela ṋamusi dzinani ḽa Yesu. Riṋe sa vhalanda vhau, sa vhana vhau, sa tshivhidzo, Khotsi vha ḽiṱaḓulu a vha tami ri tshi dzula swiswini. Nga Yesu Kristo vha Nazareta, nṋe ndi khou rabela na nga hanoni matsheloni a fhela ṋamusi ndi tshi ri, Murena, ndi tama nḓevhe iṅwe na iṅwe, mbilu iṅwe na iṅwe i tshi pfa fhungo heḽi. Ya ṱalifha Murena khou tama ḓo uri riṋe sa vhana vhau ri dzule ro luga ngauri Mudzimu wanga tshifhinga tshavho tsho no vha tsini. Nga Yesu Kristo vha Nazareta Jehova ndi khou rabela ndi tshi ri Muya Mukhethwa a vha ri farise vha ri thuse ngauri ndi vhone vha vhoṱhe vhane vha kona u vula dzimbilu dzashu ndi vhone vha vhoṱhe vhane Murena khou tama ḓoṱhe vha kona u vula dzinḓevhe dzashu ra pfa ra ṱalukanya ra kona u tshila ngazwo. Nga Yesu Kristo vha Nazareta baba tshi no ngei ṱaḓulu na fhano fhasi ndi khou vha rabela uri nga Yesu Kristo vha Nazareta ri ḓo balangana ra bva nga muṋango houḽani vha bva nga ngomu dzimbiluni dzashu mimuyani yashu zwi sa fani na musi ri tshi ḓa nga Yesu Kristo vha Nazareta ngauri fhungo ḽavho ḽi na maanḓa ḽi a tshila fhodza malwadze ḽi tandulula na dziproblem ḽi ri fha na vhuṱali uri dzule ro luga nga Yesu Kristo vha Nazareta Jehova Murena Mudzimu a tshilaho ndi a vha livhuwa amen. Hafha nga hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndo vha na mafhungo ane nda khou tama u amba nga fhasi ha ḓuvha ine ya khou amba zwa uri dzulani no luga dzulani no luga kha ri ḓo rema ndinoṱhe dzulani no luga ndo amba mafhungo hafha ndo pfa nga ngomu muyani wanga musi ndi tshi khou vhala haya mafhungo a muḓinḓa wa Mudzimu Johana musi ndi tshi khou vhala haya mafhungo hafha kha bugu ya nzumbululo kha vha ndi vha vhudze hafha kha bugu ya nzumbululo hei bugu ino pfi nzumbululo ndi nzumbululo ya Mudzimu ye a i dzumbululela Yesu Kristo musi e ngei ṱaḓulu yo o dzumbululela Yesu Kristo uri hoyu Yesu Kristo a dzumbulele vhalanda vhawe Yesu Kristo a dzhia nzumbululo heyi a i dzumbululela muḓinḓa wawe Yohana nga u tou rumela muruṅwa uri Yohana a vhudze vhalanda vhavho vha re fhethu fhano shangoni. Kha ri ḓo rema ndoṱhe. Hoyu Johana a dzhia heiḽa nzumbululo ine khou bva Mudzimuni nga u ṱavhanya a isa kha zwivhidzo zwiṱanu na zwivhili zwine zwa vha kha shango ḽa Asia. Kha ri ḓo rema ḽe roṱhe. Ndi heḽi ḽine ra khou dzhia mafhungo hone. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou sumbedza uri nda vhona hoyu Johana ane ra khou amba ngae a si munna we a vha a tshi khou funza heyo mapilipitini. Hoyu munna ane ra khou funza ngae Johana masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi a si munna we a vha a tshi khou funza kana mbulungoni huṅwe fhethu. Hoyu munna ane ra khou funza ngae Johana nga hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi a si munna we a vha a khonferentseni. Hoyu munna ane ra khou funza ngae ndi munna we a vha a maṱunguni mahulu, ndi munna we a vha a tshi ṱangadzimeni tsha Patmo nahone a si tsha vhona nga maṱo. O vha o phuliwa maṱo nga ndavha ya u ṱanziela ipfi ḽa Mudzimu na vhuṱanzi ha Mudzimu. Kha ri tou rema roṱhe. Ndi khou nyanga uri noṱhe nine na amba fhungo ḽa Mudzimu zwi ḓivheni zwa uri heḽi fhungo ḽine ra khou amba ḽone ndi fhungo ḽine ḽa zondisa, ndi fhungo ḽine ḽa vhulaisa, ndi fhungo ḽine ḽa pandelisa, ndi fhungo ḽine ḽa zondisa vhathu. Hoyu munna Johana musi a tshi khou amba haya mafhungo o vha a sa khou a vhona nga maṱo no nga u ralves. Hoyu Mudzimu hoyu Johana a tshi khou ṱanziela haya mafhungo o vha a sa khou a vhona khamusi e madakaloni. Hoyu munna u khou amba e tshiṱangadzimeni tsha Patmo a sa koni u vhona muthu na khoro ine khou fhira o vha a sa koni u i vhona na musi vha tsini tsini nae o vha a sa koni u vha vhona. Mara hoyu munna matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou nyaga uri kha vha dzhiele haya mafhungo nṱha. Hoyu munna uri nda vhona, kha ri ḓo ri nda vhona. Hoyu munna uri nda vhona o vha a sa khou vhona nga maṱo anga na avho, o vha a tshi khou vhona nga maṱo a mbilu o vhonetsheliwaho, a tshi khou tou sumbedzwa nga Mudzimu from heaven. Hoyu ndi mulaedza une nda khou funza une wa khou bva makoleni. Hoyu ndi mulaedza une nda khou funza u tshi khou tou bva kha Mudzimu wa sevhelwa Yesu uri ṱavhanya, ṱavhanya tshifhinga tsho no swika, ṱavhanya ngauri tshifhinga tshi tsini. Hoyu Yesu Kristo a u sevhela Johana a tou mu rumela muruṅwa. Hoyu Johana uri hoyu muruṅwa we a vha a tshi khou amba na nṋe uri ipfi ḽawe ḽo vha ḽi tshi tou nga lupalapala, ipfi ḽawe ḽa ḽi tshi tou nga lupalapala nahone a amba nae kha ḓureme ḽoṱhe. Johana uri hezwi ndi tshi zwo no ralo nda lavhelesa hezwi o lavhelesa hezwi zwine nda khou amba zwone Johana o vha sa khou tou zwi pfa o vha sa khou zwi vhona na theory o vha tshi khou tou zwi vhona practical uri nda vhona vharuṅwa vhaṋa vho ima vho ima khuḓani nṋa dza shango kha vha ndi vha vhudze matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi heḽi shango a ri vhone vha sa ḓivhi zwo ḽi na khuḓa ngana ḽi na khuḓa nṋa kha ri ṱanganele roṱhe nda vhona vharuṅwa vhaṋa four angels vho ima kha khuḓa nṋa dzoṱhe dza shango vho fara maṱungu vho fara maṱumbu ipfi ḽa mudzimu ḽi ri vho vha vho fara maṱumbu uri hu si vhudzule muya fhano shangoni nahone na lwanzheni hu si vhudzule muya na muri na muthihi fhano shangoni hu si tsinginee kha vha ri vha vhudze hetshi tsha tshithu tshihulu kha ri ḓorelele roṱhe ri a kona u zwi vhona zwa uri heyi ndi mbiti ya mudzimu heyi ndi ndifhedzo ya ḽiṱaḓulu vha ḓivha hafha shangoni zwo vha zwi tshi khou hei ha vhonala zwithu zwi no bora kha vha ri vha vhudze zwori zwithu zwi no bora zwo no vhonala fhano shangoni and is still coming zwi khou ḓiḓa nṋe ndi ngazwo ndi khou ri vhone kha vha dzule vho luga heḽi shango na musi vha tshi ḽa vhuswa vha sala nga ṋama heḽi shango na musi vha tshi khou tou rali vha rali kha vha zwi ḓivhe zwori tshifhinga tshaḽo ndi tshipfufhi the time is no more kha ḓo rama ndoṱhe a kha ḓo vhudza muthu a tsini na mani vha ri a u tshena tshifhinga ndi ngazwo vha tshi vhona riṋe ri na ndavha hafha kale kani kana ni ḓani vhararu ni ḓo fanela ndi khou ṱavha mukosi ngori tshifhinga a u tshena kana ni ḓani vhanna vhasadzi vhavhili na vhanna vhavhili ni ḓo pfa ndi khou ṱavha mukosi ngori tshifhinga a u tshena na ri tshena ndavha na crowd crowd ri ḓo ṱangana nayo ṱaḓulu. Kha ri ḓo roṱhe vha nga ḓi to amba na vhathu vhoṱhe vha ri ni songo tshaya vhana uri ndo sa vha rasa na a vha nga ḓo vha wana nṋe ndi khou korea vha ḓo wana ndi khou tou takala ndi tshiya nṱha nṋe ndi khou funzela crowd ndi khou funza ngori tshifhinga ndi tshifuwo ende vhono ḓo mpfa vha ḓo ṱuwa. Kha ri ḓo ralele roṱhe hoyu munna vhona zwithu zwino ṱungufhadza zwithu zwino ṱungufhadza hu tshi khou pfi muya usa he vharuṅwa vho fara matumbu uri hu si vhudzule muya kha lwanzhe hu si vhudzule muya kha shango na muri na muthihi u si dzinginee. Ndi khou vha vhudza vhone arali vha hone nga tshifhinga tshetsho vha ḓo fa vho ima henefho henefho vha vho dzula hone. Kha ri ḓo reme ṱoḓea ndi khou nyaga u vha vhudza matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi uri vhone vha nga vha na vhuṱali vho no tenda vha tshi ponyoka dziḓirongoni vha tshi ponyoka kha milandu yoṱhe ine vha ita vha tshi shavha vha he vha tshi balela vhathu kha ḽino shango hu na fhethu huthihi fhedzi hune vha sa ḓo ponyoka ndi nga ḓuvha murena vha tshi vhuya. Kha ri ḓo reme ṱoḓea ndi nga ḓo nṋe ndi khou tou vha vhudza masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi uri vhone kha vha dzule vho luga. Haya mafhungo vha nga namba vha litsha mafhungo manzhi vha nga namba vha litsha khamusi zwinzhi zwine ra khou zwi vhona mara arali vha wana hafho vha ḓo vha vho thuba vhone. Kha vha dzule vho luga kha vha ḓo kwangwaledza mada vha ri kha ri dzule luga kha ri dzule ro luga. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri hezwi ri tshi khou vhona maḓumbu ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri musi vharuṅwa vho fara maḓumbu vho fara nga iṅwe nḓila vha ḓivha hu si tsha ḓo vhudzula muya shangoni hu si tsha ḓo vhudzula muya lwanzheni na muri na muthu ndi uri shango ḽo vha ḽo fhela shango ḽo fhela shango ḽo fhela. Mara I thank God ndi livhuwa Mudzimu matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ngori we are still alive ri kha ḓi tshila vhana vha Mudzimu ri kha ḓi tshila ri kha ḓi tshila ri kha ḓi vhaliwa na vha tshilaho. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri Johane musi uri ndi tshi khou ḓi vha ndo tou lavhelesa nda vhona muṅwe muruṅwa a tshi bva vhubvaḓuvha. Kha ri ḓo ri amen roṱhe the good angels. Nda vhona muruṅwa a tshi bva vhubvaḓuvha o fara tsha u swaya ngatsho. Kha ri ḓo ralele roṱhe kha ri ḓo ri o fara tsha u swaya ngatsho he vhone o fara tsha u swaya ngatsho uri Johane uri nda tou mu vhona muruṅwa a tshi bva thungo ya vhubvaḓuvha o fara tsha u swaya ngatsho a ṱavha mukosi a ri hey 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 na hey a ṱavha mukosi a tshi khou vhidzela havhaḽa vharuṅwa vhana a tshi khou vhidzela vhaṅwe vharuṅwa a ri ho imani imani havhaḽa vharuṅwa vha tshi mu lavhelesa a ri ho please imani ri thoma u swaya vhane vha vha vhalanda vha Mudzimu wa ṱaḓulu. Kha ri ḓo rana roṱhe kha vha ḓo ḓivulela zwanḓa vhone kha vha ḓo ḓivulela zwanḓa. Imani ri thome ri swaye vha re vhana vha Mudzimu dziphanḓa dzavho vha ḓivha vha ṋewa kupiḓa kuṱukuṱuku vharuṅwa vha dzhena vha thoma u swaya vha thoma u swaya u nga ri ndi a zwi vhona muṅwe na muṅwe a tshi khou swaiwa henefho he vha e hone. Havha Vhaisiraele vha songo tou kuvhangana holoni havha Vhaisiraele vha songo tou kuvhangana muthavhini muṅwe na muṅwe wa hune a vha hone nga tshifhinga tshenetsho ngori kha vha ri vha vhudze Yesu Kristu nga ḓuvha ḽine a ḓo vhuya ha nga ḓo ri kuvhanganani kerekeni ya Apostolic Unit ha nga ḓo vhuya ri kuvhanganani holoni ya makwarela ha nga ḓo vhuya ri yani gai gai u ḓo vha wana henefho vha henefho hune vha vha hone. A vha wana tsimuni zwo luga a vha wana vha nṱha ṱamba zwo luga a vha wana vha tshi khou ṱamba bafuloni zwo luga na musi vha tshi khou ṱamba mulamboni zwo luga hoṱhe hune vha wana hone zwo luga. Hei hu pfi vha ri litsha ri thoma u swaya vhalanda vhane vha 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 Mudzimu dziphanḓa dzavho. Ipfi ḽa Mudzimu Johane uri nda lavhelesa hezwi ndi tshi lavhelesa ho vhona vhanna ndi a vhona vho ri pfiwa nga vhona ho vhona vhanna vha stopa vha imanyana kha ri ḓo ri vha imanyana vhaiwe kha ri imani ndi vhudze masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi ḽiṱaḓulu ḽo tou imanyana uri ḽi thome u vuledzea zwinwe zwithu hu tou vha na zwithu zwiṱuku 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 zwa ḓadzi musiyo na he ndi khou ri na ṅwaha uno uno kwa 2023 zwi nga itea u si fhele na ṅwedzi hone une ra vha khawo wa November zwi nga itea uri si fhele na ḓuvha ḽe ḽa ṋamusi zwi nga itea ḽi si kovhele zwi nga itea na kereke ine i si bve i si nyali zwi tsini kha ri ḓo roṱhe zwi tsini vha songo vhilaela nga tshatsi ḽi no khou ṱahana vha songo vhilaela kha musi nga metheke vha songo tou vhilaela kule the time is no more a hu tshena tshifhinga. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri hezwi vha tshi tou swaiwa Johane uri nda vhona nda vhona ho swaiwa vhathu vhane vha lingana 144,000 vha lushaka ḽa Isiraele. Kha ri ḓo ralele roṱhe nda vhona ho swaiwa vhathu vha 144,000 vha lushaka ḽa Isiraele vho swaiwa. Hezwi vho swaiwa vho ralo kha ri ḓo ri vho swaiwaho kha ri ḓo ri vho swaiwaho. Hetshino tshifhinga nṋe nda ndi khou nyaga uri vhana vha Mudzimu kha ri tende muswai ro mu vhona ho vhonala tshilidzi tsha Mudzimu tshi tshidzaho vhathu vhoṱhe tshine tsha ri funzedza u ṱalifha uri ri si nyadze Mudzimu. Hetshi tshilidzi tsho vhonala hoyo muruṅwa ane nda khou mu vhona a tshi khou tshimbila a tshi ri ho ni songo vhulaya ho ni songo dzima mimuya litshani thome ri swaye vhana vha Mudzimu ri tou mu vhona ene muṋe. Peter ene muṋe Yesu Kristo nga tshivhili kha ḓirele na roṱhe vhone arali tshi songo vha tshilidzi tsha Mudzimu arali tshilidzi tsha Mudzimu nṋe na vhone ra ḓa ri si tsha vhavha kha ḓirele na roṱhe vha ri why hangei buguni ya Roman chapter 3 verse 23 i ri vho tshinya vhoṱhe vhoṱhe vho ṱahela vhurena ha Mudzimu u itwa vho lukono ndi tou ṋewa nga tshilidzi nahone vho tshinya vhoṱhe mafha ndi tshi lavhelesa vhakalaha ndi vhona vhakalaha vho tshinyaho ndi vhona vhanna vho tshinyaho vhafumakadzi vho tshinyaho ri vhona na hela ri vhona vhathu vho tshinya vhoṱhe kha ri ri vho tshinya vhoṱhe vhoṱhe vho ṱahela vhurena ha Mudzimu u itwa vho lugaho ndi u tou ṋewa nga tshilidzi ndi u tou ṋewa nga Yesu Kristo a no uḽa wa ri ho thoma ni imanyana ni imenyana zwiṱuku ri thome ri swayenyana dziphanḓa dza avha vhana vha Mudzimu ri vha swaye dziphanḓa vhone kha vha ndi vha vhudze hetshi tshifhinga tshine nda khou amba tshone hafha vha nga vha tshi khou tshi pfa kana vha tshi khou tshi pfela kule vha nga vha tshi khou tshi pfa vha tshi ḓiri havho vhafunzi vha khou amba mara khamusi vho nwa kale vhafunzi khamusi vha khou amba khamusi vho ṅwana nga no aluwa hai vhafunzi vha khou amba khamusi nṋe ndo no malwa vhafunzi vha khou amba khamusi vho ndo no kala na isniani Mudzimu washu ane ra khou rabela ene ha ongolosi zwithu Kha ḓo vhala Petro man first second Petro chapter 3 verse 9 to 3 to 9 to 10 kha ṱavhanye ṅwana wa matoni ndi khou livhuwa second Peter chapter 3 verse 9 to 10 ri vhona muthu wa mueni hafhaḽa murahu hashu mueni washu mueni washu haningei murahu na khou amba na ṅwana vha ḓigede vho wana vhaeni vho no ṱanganedziwa khe vha vha nga hangei murahu vha ḓigede ene kha mbaleleyo Mudzimu ha ongolosi Mudzimu ha ongolosi zwe a kha ri Mudzimu ha ongolosi hena Mudzimu ha ongolosi zwe a vhunga vhaṅwe vha tshi vhona unga ri u ya ongolowa na ṋamusi zwo to ralo vhathu ri khou vhona unga u ya ongolowa ngori ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba navho ṋamusi ḽa ri kha vha ite hetshi na hetshi vhone vha ri no ṋamusi ndi ḓo ita matshelo ha pfi kha vha tou bva nga hei nḓila vhone vha ri not ṋamusi ndi ḓo zwi ita nga matshelo ha pfi kha vha ite tsi he vhathu ri khou vhona ungari Mudzimu vha khou ongolowa ngori arali vha tshi ḓo zwa uri ḓo ḓa matshelo vha ḓo zwi ita nga u ṱavhanya kha ri ḓo rema ndoṱhe vhone vha khou tou ongolowa nga khole kha ri ḓo ri nga khole kha ri ḓo ri nga khole vha tonga vhathu vha musavha ngazwo ndo ita nga khole nga musavha ngazwo kha vhali ṅwana Tshawe ndi u sa fhela mbilu nga inwi. Kha ḓo vha ri Mudzimu ha ongolosi. Mudzimu ha ongolosi u ita tshe a amba. Mudzimu ha ongolosi u ita tshe a amba. Vhunga vhaṅwe vha tshi vhona hu tshi nga u a ongolowa. Yes. Tshawe ndi u sa fhela mbilu nga inwi. Hey, tshawe ndi u sa fhela mbilu. Hevho Mudzimu u khou tou ri hawari Mudzimu u tou ri a fhele mbilu. He nṋe na vhone ro vha ro funa ro no lovha. Nṋe na vhone ro vha ro funa ri si tsheo. Nṋe na vhone ro ro funa ri songo tou rali. Zwithu zwashu zwa zwi songo funa zwo dzula. He na tshawe ndi u sa fhela mbilu. Ngauri ha funi vhaṅwe vha tshi xela. Ha funi vhaṅwe vha tshi xela. Kha ri ṱoḓa funi vhaṅwe vha tshi xela. Vha Nṋe ndi a zwi nyala ndi tshi vhona kana ṅwana nga soko ḓa kerekeni ndi a zwi nyala ndi tshi vhona ṅwana he ndi a zwi lomba ndi a ndi a zwi nyala ndi tshi vhona vhaṅwe vha tshi vha wana muthu a khou tou dedeleka he Mudzimu ha funi vhaṅwe vha tshi xela na hangeini kha John hangei uri zwine khotsi a funa ndi hezwi Ha funi ri tshi xelwa na nga muthihi we a ri ṋea. Ha funi na muthihi a tshi sala. U ya nga ha Mudzimu u khou tama roṱhe ro tou rali, ri ṱuwa ro tou rali. Mara vhaṅwe vha khou vhona unga u khou ongolowa. Vha ḓo wana muthu a khou hume vha vha khou amba vha muḓinḓa vha vha khou amba vha tshi vhaṅwe masimuni zwino vha khou ṱahula mavhele, vhaṅwe vha khou kovhela dzinnḓu. Vha khou vhona unga u khou ongolowa, vha sokou vhona unga riṋe Swondaha ndi yo tambisa. A i na vendo. Kha ri ḓo rema zwoṱhe. Swondaha vha tshi khou tou i dzhia. Thi ḓivhi. Thi ḓivhi sa mushumo wavho une vha u funesa. Thumbuni na ḓuvha na vha ḓo vhuya vha wana vho lobva vhone. Vha ḓo founela vha ḓo founela telefoni telefoni tharu vha nga vha sa ḓisa na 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 dokotela vha sa lwali vha tshi khou tou vha songo lusa mushumo. Mara vhavho vha tou tamba ngaho. Vha saka vha ndi nga nga na musi a nga mboni vhone vha khou vhona unga vha khou ṱongela nṋe vha khou vhona unga uri khamusi vha khou he na vha khou vhona unga vha khou bora nṋe nṋe a thi borei ngauri nṋe ndi khou shuma zwanga ngauri ndi ḓivha zwori tshifhinga tshi pfufhi tshifhinga tsho fhela nṋe ndi khou shuma zwanga a vha nga dzheni nga nṋe na nṋe thi nga dzheni nga vhone mara ri ḓo ṱangana ṱaḓulu kha ri ḓo na roṱhe nṋe na vhone ri ḓo vhonana mara muṅwe na muṅwe o filiwa kha ri ḓo na ḽe roṱhe vhone hei vha songo tamba nga tshelede tshi vho tshi wane hetshi tshilidzi kha vha tshi nambatele nga maanḓa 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 hanefha unity vho vhofholowa nga u tou rali vhone vha khou sokou tou lova vhane vhone vha khou sokou tou lova vhona kholomo dzi khou vhona kha vha ḓo ri kha vha ri vhone nga ha funi vhaṅwe vha tshi xela u funa vha tshi ḓa vhoṱhe vha rembuluwa kha ri ḓo ri vha rembuluwa vhone mudzimu ha ngori a ri balelwi nga zwithu hu na zwithu zwine zwa ri balela hu na zwithu zwine zwa ri balela na nṋe hu na zwithu zwine zwa mphalela na vhone hu na zwithu zwine zwa vha balela mara u funa ri tshi ḓa roṱhe ra rembuluwa kha ri ḓo ri roṱhe a hu na mulaedza une vhafunzi vha madzinga vha songo vha ri vha tshi vho funza hafha vha vha vho funza vhathu vhafunzi ndi special muruṅwa vho ima fhala mazengeni vha tshi khou ri tshedza kha tshivha hone na nṋe ndi a tshi tama vhutshiloni hanga arali vha tshi khou ri tshedza kha tshitshele muḓini na nṋe ndi a tshi tama muḓini wanga arali vha khou ri tshedza kha tshitshele he na zwine vhone vha vha na nṋe ndi nazwo zwine vha vha na vha vha zwone na nṋe ndi nazwo vha ntshea ndi a bva malofha ende vha ntsema na nṋe ndi a wara ndi a vhaisala ende vha sokou nkhwa nthwa vha vha no ṱonga kana ndo ronga face uri na nṋe ndi muthu ndi a balela ndi khou ṱoḓa vho thembuluwo kha ḓe rine ndoṱhe na nṋe ndi a tama u shanduka na nṋe ndi a tama vho he he ndi a tama ndi a tama ndi a tama u ḓo uri vha muthu ndi khou ṱoḓa vha vhone vha special I'm not an angel sina na mapapa ndi tshifhufhi na musi vha ḓa nga thola vha ḓo wana ndi khou fhufha vha ḓo ḓiwana ndi khou tou rabela ndo dzula kana ndo ima ndi khou mona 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 in the name of Jesus Kristo vha ḽiṱaḓulu ndi khou rabela vhana vha uyu unity kha vhana vha takuse vha imbise vha khwaṱhise vha tike uri vhutshi vhuya wane vhulungu he vhatha ndi khou rabela malofha ya zwi nyala zwo lofha zwo lofha kereke kha ri ḓo ndi khou zwi vhona tshiṅwe tshifhinga tshine ni songo bva afho ye hune vhaṅwe vha kuvhangana hone ndi tshi ralo ndi itela uri vhaṅwe vha farwe nga dziṱhoni a huna na fhethu hune na vha hone no sokou tou dzula ni khou no ganama ni khou vhona ni khou vhona zwipopayi zwi khou tamba zwi khou fhufha ni nga nṱha kha i vhale fhedzi vhona Ḓuvha ḽa Murena hone ḽi ḓo ḓa sa mbava. Ḓuvha ḽa Murena ḽone ḽi ḓo ḓa sa mbava. Ndi hone maṱaḓulu a tshi ḓo pwashekana. Ndi hone maṱaḓulu a tshi ḓo pwashekana. Dzithiko dza litshana nga uswa. Arali vho vula iṅwe Bivhili vhathu vha mbudze ndi ndi vha ndo vala iyo. Hangei closer. Ro thoma ra ra tshuma nthihi. Ḓuvha ḽa Murena ḽone ḽi ḓo ḓa sa mbava. Haya mafhungo ndi khou tama vha tshi a dzhia vha a rongela nga ngomu dzimbiluni dzavho. Haya mafhungo ndi khou tama vha tshi a dzhia vha a rongela nga ngomu mbiluni yavho ngauri a thi tami ḽi tshi sala khaladzi. Ka vhona thi tami vha tshi sala khaladzi. A thi tami ḽi tshi sala thangeni. Anda sokou ndipholisha nga nda sokou pholisha nda sokou vhafunzi vho luga a thangeni no luga. Vhafunzi vho luga thangeni no luga oh shame. Hu na maṱoṱo zwino vho no khou lwa philisini. Ndi ino nthu tshudzaho, ndi ino nthu tshudzaho. Ndi ino nthu tshudzaho, ndi ino nthu. Vha vha navho vha tshi khou athanya mupanga. Vha tshi ri why, why, why? Ndo tou vhulwa nga hoyu. Vha vha ndi ri vha khou lwa. Muṅwe na muṅwe wo lilela hawe vhutshilo. Kha ri ḓo rema ndoṱhe. Zwino hezwi ri afha vhananga khotsi ane a funa ṅwana wawe u ya mulaya. Arali vha na vhana vhana sasa hallo hallo ndi hallo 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 vhegefhela hallo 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 vhegefhela hallo hallo vhegefhela hallo hallo ṅwedzi wa fhela kha vha ḓivhe vha khou lwela kuita vha khou lwela ndeṅwa i ḓo i ḓo vha vhulaya vho tou luma i songo vha fara vho tou khou luma kha vha kaidze hezwi zwithu zwino hezwi mudzimu a tshi khou ri kha ri karuwe uri ndi khou itela uri hu si xele na muthihi ngauri ndi funa roṱhe kha ri ḓo roṱhe kha ri ḓo roṱhe vhana ri tshi rembuluwe kha vha rembedze vhana ya kha kha ri kha ri gume yo ralo Ee, huno ḓuvha ḽa Murena ḽi ḓo ḓa sa mavu. Kha vha ri ndi vha vhudze, ḽi ḓo ḓa vho ḓisa huṅwe kha function tambi tshithu ḽa ḓa vha haningei. Hu ḓo ḓa vha tshi haningei hune vha khou he vhone vha vhulawa nga lutshimbilo. Kha ri ḓo ri lutshimbilo. Kha ri ḓo ri lutshimbilo. Ṅwana wa mvala vha ndi khou ṅwana wa malume wa khaladzi ndi khou tama u ḓo vha wana vha lwendoni lwonolo. Ro tou kufhinganyana ro tou fhiwa kufhinganyana hoyu mudzimu washu ane ra khou mu rabela o tou ri fha kufhinganyana uri ri thome ri rembuluwe ngori a tame muṅwe vhaṅwe vha tshi sala musi tsisi vho vhima ntakadza a imba na maṱhamu Mulimu ri file sebakanyana le metsotsonyana. Hei, o to ri fha tshifhinganyana na mithethe i si gathi. Mulimu ri file hei sebakanyana se o to ri fha tshifhinganyana uri ri lugise hetsho tshifhinga tshe Mudzimu a ri ṋea tshone. Ha ngo ri ṋeela uri tambe ngatsho. Hetsho tshifhinga tshe Mudzimu a ri ṋeela tshone ha ngo ri ṋeetshela zwori khamusi ri ḓivha ri khou tshila, vhaṅwe vha tshi khou ṱuwa, vhaṅwe vho no tou ḓowela ndi mishimbidza mishumo dzimbulungoni, vhaṅwe ndi vhabiki, vha vho tou pfi vhabiki, vhaṅwe ndi vhaṅwali vha mafagi a tshi ḓa miḓini ya dzimbulungo, vhaṅwe vha ṅwala dzi plate na dzi forogo na dzi mini dza hone. Mara kha vha ri ndi vha vhudze one day u ḓo farelwa vhone hu tshi vho ṅwaliwa yavho vhone madzuloni a vho daina ṅwana wa vhone vho imeli. Nṋe ndi khou amba na muṅwe muthu ndi khou ri vhone hezwi vha tshi khou ya muḓini muḓini u re na lufu nda ri nṋe nṋe ende ndi khou amba nṋe nṋe ndi tshi ya mbulungoni thimi ndi tshi khou ndi tshi khou ya vhona zwa mbulungoni ndi yo ndi khou vhona zwa mbulungoni ndo ḓi vhona nṋe muṋe hezwiḽa ndi tshi khou vhona ndi tshi khou lala hafhaḽani ndi tshi khou vhona uri sa mutinda kana sa madume uri ano lala hafhaḽa o kana mavhala kha bogisi nṋe thi vhoni madume thi ndi vhoni ndi vhona nṋe kona nṋe ndo kana ndi sa zwiḽa ndi vhona vhathu vha ita tonga vha tshi khou mona na vhavhili vhaṅwe tene ndi ene kha vha dzhia haya mafhungo vha rungele kha vhone munna wa vhuṱali u dzhia haya mafhungo a dzhia a ḓisa kha ene ngori zwezwo zwo ita hoyo na vhone vha ḓo tou vha zwenezwo ndi khou tou vha tshifho tshipfi uya muṱani wa zwilo fhira muṱani wa tshimima ngauri wa zwilo sumba vhuya vhathu vhoṱhe a tshilo ha elekana ndi uri vha khou itela vha zwi vhone zwori vhone tlanze arali muthu o eḓela bokisini o rali ho edzwa rali na vhone vha ḓo eḓelisa zwezwo songo vhona uri vhone vha special vha ḓo tshimbila khou vhona vhaṅwe na vhona vhaṅwe na vhona vhaṅwe no vha vhonesa vha ḓo guma kha ḽa khotsi avho vha matshelo ḓo vhonwa ngavho Mulimu ri file sebakanyana kha ndi ḓo vhala mafhungo a buguni ya Mateo u ṱavhanya Mateo chapter 24 a mbalele Mateo chapter 24 ndi khou thoma a tshi mbalela verse 12 verse 12 ngo to ṱavhanya mbalele ṅwana Huno nga u anda ha vhuvhi lufuno lwa vhanzhi lu ḓo fhungudzea. Eh, ya 14 ndi khou tama tshi amba nga 14 eh kha vha eh Ane a ḓo konḓelela u swika vhufheloni ndi ene ane a ḓo tshidzwa. kha kha ḓi dovha na thola kha ḓi dovha na thola foni ni thoma u dzhena nga mafhungo anga Huno nga u anda ha vhuvhi lufuno lwa vhanzhi huno nga u anda ha vhuvhi lufuno lwa vhanzhi lu ḓo fhungudzea Ane a ḓo konḓelela u swika vhufheloni ndi ene ane a ḓo tshidzwa. Arali vhone vha thetshelesesa nga maanḓa, arali vha thetshelesesa nga maanḓa, vha thetshelesesa mbekanyamushumo ya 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 nga matsheloni ya radio, vha ḓo pfa vhathu vha tshi arali tshi khou tou khou ambiwa hedziḽa dza mulovha dza mvuselo. Vha vha vhafunzi vhafunzi vha khou nkhumbudza mulovha, vha nkhumbudza ndi tshi hangeini ndi tshe na vhafunzi vha tshigedegede vha ḓivha ri tshi halalela. Vhone Mudzimu a khou nyaga u pfa zwa mulovha, Mudzimu u khou nyaga u pfa zwa ṋamusi. Kha ri ḓo zwa ṋamusi. Vhathu vho vha vha vhone kale, mara zwino a vha tsha vha vhona. Ndi uri nga iṅwe nḓila lutendo lwe nṋe nda vha ndi nalwo murahu, holuya lutendo a thi tsha vha nalwo. Nṋe ndi tshi kha ḓi tou rali rali rali, kha vha zwi ite na ṋamusi. Ndi khou zwa Bivhili tshi ri nga u anda ha vhuvhi, huno nga u anda ha vhuvhi lufuno lwa vhanzhi lu ḓo fhungudzea. Nṋe ndi tshi thoma ndi tshi thoma u dzhena hafha kha unity heyi i tshi khou ḓi funziwa unity ho sina vhasadzi vha no ambara marukhu hafha vha tshi vha vho ambara vha tou vha sa vhudzula nga vhone vhaṋe marukhu nṋe ri tshi ḓivha vhu tshi ila vhurukhu mara ṋamusi a vha khou funza ngaho ndo ḓa ima vho ambara rukhu nahone a vhuḓi u tou mpfanela a ima na ima good morning everybody vha tshi haleluya rukhu ḓowela u tou a vhu tsha amba tshithu nahone na u tea luvalo holuya luvalo lwa rukhu kha vhathu vha vhane zwa nṱha ngei nna tori nna nga si dzhene vha vhone tshi no ambara rukhu nna ndi tou vha kha musi none kana ndi khou tou amba ngori vhaṅwe vha khou tou ambara vha dzhena matsini nṋe tho ngo vhona fhano vho vha sa ambari vhurukhu nga musadzi musadzi vha sa ambari vhurukhu mara na musi vha tamba ngaho vhafunzi vha vhani hu no ngo anda vhuvhi lufuno lwa vhanzhi lu ḓo fhungudzea ṅwananga a sa kona fholo dza songo vhuya mene na tshikwamba ene ṅwananga a ḓiphine zwo no ḓala ndi zwone ndi khou tou fanyisa nga vhunga a ḓiphina matshelo a ḓinga vhuṅwe a vhurwe na vhafunzi vha ḓo mu funa u tou ralo zwo tou ralo a songo vhuya pfani a songo vhuya luma zwo tou ralo hombokerekeni hu nahone hu sa sokou funzwa nga luthihi vha tou ṅwala vha tshi kona vha vha ambara vha vha ḓa na kukipa kuno ṅwala upfi Zuma is Britain vha funza nga maanḓa vhathu vha vha hele ngo anda vhuvhi lufuno lwa vhanzhi lu ḓo fhungudzea hone ono ḓo konḓelela u swika vhufheloni ndi ene ḓo tshidzwa wewe vhuvhi ho ḓala vhuvhi ho anda lune na musi vha tshi vhona muthu e zwivhini ha tsha nga u khou ita zwivhi u vho tou nga ndi zwithu zwa hone na musi o tou ita ndi hu na vhuvhi vhu re deep vhune nda khou tou shavha vhu amba vhunzhi vhone vhaṋe vha vhone vhaswa vha vhu ḓivha mara kha vha ḓivhe zwa uri mudzimu ya vhu ḓivha kha ri ḓo relela roṱhe ho ḓalesa vhuvhi lune ri tou vha soko ri zwi litshe zwi litshe zwi litshe zwi litshe a vhone kerekeni ṋamusi kereke ṋamusi a ri vha pfa mufunzi a tshi khou tou ima kha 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 vhukongo a vho tou pfa kha musi muya khou kha sikuwana na ri tsha funza nga vhukongo e vhone vha pangwa hai kha vha pfane navho vha vhaṱanu kana vha 6 vha dzhena mu Nigeria vha ingela nṱha na dzela ndavha natsho mara mudzimu ene muṋe o vhea maṱanzi vhangele nangele ndi vha vhona vha tshi vha khou ende a ri nga a ri nga vhona vha vha khou lwala vha tende khou shango sema vhathu ngori zwi a farewa soko humbula soko haleluya kone haleluya hone bwana vhuvhi lufuno lwa vhanzhi lu ḓo fhungudzea o no ḓo konḓelela u swika vhufheloni ndi ene ndo tshidzwa vhananga zwone hezwi tshitshalo tshi u tshi khavha muvhuso wa mudzimu hezwi tshitshalo tshi khavha hezwi tshitshalo tshi vha ṱhama ya mudzimu ndi u tou konḓelela kha vhutshilo ha noho ra zwi litsha zwi hone zwifhiwa zwi hone hai vha ya fhedze ṅwana ndi to pfa dzhele Huno mafhungo maḓifha aya a muvhuso wa ṱaḓulu mafhungo maḓifha aya a muvhuso wa ṱaḓulu a ḓo ḓivhadzwa mashangoni oṱhe, a ḓo ḓivhadzwa the whole world uri a vhe thovhedzo kha dzitshaka dzoṱhe. Uri a vhe thovhedzo kha ri reme ndoṱhe hezwi ndi khou pfa ndi khou funza nahone ri sa timatimi hezwi ndi khou pfa ndi khou funza nahone ri sa pfani haya mafhungo ri khou ri a dzhene kha vhathu vhoṱhe vhoṱhe kha vha ṱavhane uri muthu a ri tsini vha vha khou zwi pfani a dzhene kha vhathu vhoṱhe uri a vhe thovhedzo ndi uri vha ḓo swika phanḓa ha mudzimu vha songo ri nṋe a tho ngo zwi pfa nṋe ndi khou amba zwezwo ndi khou amba zwezwo uri arali vha tshi vho fara tshiḽiwa muṅwe a humbela vha si mufhe ndi tseḓa vha a dzima ndi zwezwo hayo mafhungo maḓifha o ṅwalelwa zwenezwo uri a swike kha vhathu vhoṱhe uri nga murahu a vhe thovhedzo kha kha muḓifhedzisi Ndi hone hu tshi ḓa vhufhelo. Vhone nṋe ndi khou funza ṋamusi that's why ndi khou vhudza uri ndi nga ri ndi tshi fhedza mulaedza hoyu vhone vha si swike hayani ndi nga ri ndi tshi khou fhedza mulaedza hoyu hounoni u ṅwedzi wa wo fhedzisela ndi nga ri ndi khou funza hoyu mulaedza hounoni ndi mulaedza une khamusi kha wo ṅwedzi he na hangei muḓini wa Ninive Jona a tshi swika ḓuvha nga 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 thumo ya vhuvhili o vha a tshi khou amba mulaedza muthihi fhedzi wa ri ho sala 40 days ho sala maḓuvha mahumi maṋa uri muḓi wa Ninive u thuthiwe ho sala maḓuvha mahumi maṋa uri muḓi wa Ninive u thuthiwe havhaḽa vhathu vha Ninive ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri nge vha pfa zwe Yona amba zwone vha mbo ḓi langa uri kha ri ḓidzime kha ri ḓidzime nṋe ndi uri hani ni matshelo ḓuvha ḽa musi vhone hezwi fhungo ḽa Mudzimu vha tshi ḽi pfa vha nga ḽi pfa vha huṅwe fhethu vha nga ḽi pfa radioni vha nga ḽi pfa huṅwe fhethu kha vha ite tshiṅwe tshithu do something kha vha ite tshiṅwe tshithu ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri hezwi vha tshi ḓidzima na na musanda vha tsa vha kha khuluṋoni na vhone vha ḓidzima ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri hapfi hu ḓidziṅwe na kholomo dzi songo ḽa na nngu dzi songo ḽa na zwifuwo zwi songo ḽa havha vhathu upfi Mudzimu a tshi vhona zwine vha ita Mudzimu a tshi vhona zwine vha ita kha ri ḓo ri a tshi vhona zwine vha ita kha ri ḓo ri a tshi vhona zwine vha ita a humisa a withdrawa dzikhombo a withdrawa khakhathi vha ḓivha vhone hezwi vha tshi khou funziwa amba a sina ndavha vha khou funziwa nga muthu wa mufumakadzi a sina ndavha zwine vha khou funziwa nga muṱhannga a sina ndavha zwine vha khou funziwa nga mukhala a sina ndavha uri vha khou funziwa nga mukegulu arali vha pfa zwine Mudzimu a khou amba na vhone zwi tshi ṱoḓa thembuluwo zwi tshi ṱoḓa tshanduko vhone kha vha ṱavhanye vha shanduke Mudzimu u ḓo humisavho zwiṅwe zwithu zwe vha ḓo wana u tshi vha na tshanduko kha mushumo kha vhutshilo hau vhone arali vha nga bva hafho fhethu hune Mudzimu a khou amba na vhone zwino vha pfa vha tou pfa vha ri out am out vha pfa Mudzimu o ita zwiṅwe zwi ḓa ṱukovhela u ḓo vhona vha na tshanduko kha vhutshilo hau ngori o si Mudzimu ḓuvha ḽithihi ḽi fana na miṅwaha ya tshigidi miṅwaha ya tshigidi ya fana na ḓuvha ḽithihi ha mafhungo a ḓo ambiwa kha vhathu vhoṱhe uri a vhe thovhedzo ha kona u ḓa vhufhelo nda ndi khou lavhelesa ḽiṅwe ḓuvha ndi khou lavhelesa kha televisheni ndi a sedza televisheni vha songo dzhia televisheni sa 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 tshivhi televisheni a si tshivhi kha vha lavhelese na tshanele vha songo sokou lavhelesa iḽa muvhango fhedzi vha tou vha khou vhona haḽa vhushana kha vha vulele dzitshanele vha vhone vhone vha ḓi wana vhatshena vha havha vhatshena vha no khou tshumaela fhungo ḽa Mudzimu ndi zwone. vhatshena nga ndavha ya uri huṅwe a ri swikeleli kha dziṅwe tshaka dzine khou ṱoḓa gospel. Kha ri ḓo reme vha ḓi wana vhatshena vha maḓakani huṅwe vha tshi fhira vho tou ita mirathu huṅwe vha khou ita mini vha tshi vho ya kha vhaṅwe vhathu vhane vha tshi vha lavhelesa vha sokou wana uri vha vha ḓivhi zwa uri vha amba luambo lwa kholomo na kana na mbudzi vha amba luambo ḓe mara vho isa gospel. Kha ri ḓo reme roṱhe a ri vha lavhelesa area yashu i South Africa vha lavhelesa vha ḓo vhona ungari khamusi vhathu vho ṱangana family vha vha hai hu tea u sala vhaṅwe vhathu vha re maṱakani vha khou ḓi tou pfa milindini vha khou ḓi fembiwa milindini uri na ene a ipfe. Hezwi a tou pfa mulindini vha mbudza uri hey Jesus is still alive tshila murena uri kha vha rembuluwe. U ḓi wana zwo kuvhangana vho kuvhangana zwo kuvhangana vho kuvhangana vhathu maḓakani fhethu hune ri sa hu ḓivhe fhethu huṅwe fhethu hune ri tou zwi vhona zwori heḽi shango a ḓo ngo tou vha shango ḽa vhathu nahone na musi vho mu lavhelesa muthu hone vha tou zwa zwori ya Mudzimu ndi musiki. Kha ri ḓo rema roṱhe zwino haya mafhungo haya ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri a ḓo thoma u ḓivhadzwa kha vhathu vhoṱhe. Havhaḽa vhathu na musi kana u bva mulindini kana u tou bva tshi bva nṱha nṱha miri kana u tou dzulisani kana u ambara kana ha ambari ndi muthu u fana na iwe u a i nyaga gospel. So linde vhone u tshi lindela vhone ngori shango a ḽi nga ḓo a ḽi nga swi hafu hafu ḽi ḓo fhela ḽoṱhe nga khathihi. Mudzimu a ri fhaṱutshedze. Mudzimu a ri fhaṱutshedze. Ndi vha ndi khou nyanga uri nga hanoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi vhone nṋe ndi dzula ndi ndo luga kha ḓo ri hanefho wa mbo ḓi vhala verse 44 hanefho kha Mateo 24 a mbo ḓi fhedzisa vhale 44 ndi fhire kha mafhungo ndi fhire kha mafhungo. Na inwi dzulani haṋu lindela, Ee. ngauri Murwa muthu u ḓo ḓa nga tshikhathi tshine ni sa tshi ḓivhi. Ya. Kha vhale. Zwino mukoma a fulufhedzeaho. Ah, kha vhone ee. Na inwi ya dzulani no lindela ngauri Murwa muthu u ḓo ḓa nga tshikhathi tshine ni si tshi ḓivhe. Hone hezwi ndi tshi ḓivha zwa uri hezwi ndo rali ndo dzula ndi tshi ḓivha zwa uri a thi ḓivhi zwa uri Murena wanga u khou vhuya lini, ho ḓo ni nda vha hone ndi sokou dzula ndi humble. Ho ḓo a ri a ri khou ri a ri khakhi ri a khakha but hu na muvhofhololi hu na murengululi. Kha ri vha tshi kha vha ṱavhanye vha songo dzula. Hafhaḽa fhethu ṱo tshimbila zwavhuḓi. Murena wanga hafhaḽa thi khou tshimbila zwavhuḓi. Murena a sa khou he vhone vha si tshimbile hone zwavhuḓi a vha nga ḓo tou vhudzwa nga muṅwe vha ḓo tou zwi pfa vhone vhaṋe. Nṋe ndi tamesa he vhone vha si tshimbile zwavhuḓi nga maanḓa maanḓa vha tshi tou pfa vhone vhaṋe. Kha ri ḓo ri vhone vhaṋe, kha ri ḓo ri vhone vhaṋe. Vhone vha vhudziwa u ḓo tou vha u ḓo tou vha ndi mazwifhi vha khou tou zwifheleliwa kana vha khou tou ambeleliwa. Ndi tama vha tshi tou zwi pfa zwori arali hu tshi khou ambiwa ngoho nṋe nṋe a thi ṋei, arali hu tshi khou ambiwa nga ha mini nṋe thi zwi iti, arali hu khou ambiwa nga ha zwigede he hu tshi khou ambiwa nga ha zwigede na nṋe ndi khazwo. Vha i ḓivha meaning ya zwitshele? Meaning, what is the meaning of zwitshele? Ndi u amba ndi u amba nga ha muṅwe muthu a siho. Ndi zwitshele. Ende zwo zwo faraho vhathu zwa zwino rali. Zwo vhulaisa na Murena Yesu. Hezwo zwithu kha shango ḽoṱhe, kha ri kha shango ḽoṱhe. Ndi uri zwi tshele zwi tshimbilana na tshimbevha na mini nṋe ndi khou pfa vhona ndi vha tshi khou tambisa vha vha tshi khou savhalaza Vhaisraele havhalani Vhaamerika vho ṋea Vhaisraele zwiṱhavhana zwo vhulaya zwo vhulaya Palestina ndi zwitshele mara zwi a vusa na musavhalaza kha ri ḓo reme vha vhudzisiwa vha farwa vha tshi ambadza vho zwi vhona vha tshi vha uri ndo tou pfa ungari tshikepe tsho tou rali ndi zwitshele. Hu na muzavhalazo vha khou lwela Amerika vha vha khou lwela Palestina vhone vho ḓidzulelelevha ende vha ita muzavhalazo kha vha ambe tshithu tshine vha vha na vhuṱanzi natsho kha ri ḓo reme roṱhe na ini dzulani no luga dzulani no luga muthu kha dzule o luga uri muthu kha dzule o luga ene muṋe vhomatsini hafha nga ngomu khompyutha vha i vhona inokula kuti kunopfi tova pfini mauso na mauso odanofana kachanga tshi ḓivha khompyutha nne mara fana nga ngomu kha khompyutha u ḓo wana kwa kutukutukutuku kwestora kwa dileta kwaita zwoṱhe kugidima hoṱhe kha khompyutha uko kuti vhathu vha khou kuvhona vha khompyutha vha kona kuti kuhone nga ngomu mbiluni yavho kuhone nga ngomu muyani wavho kugidima hoṱhe afha ndi tshi khou amba zwino kuko gidima kuko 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 ende uko kuti zwino arali vha ita uri vhone vha controla muvhili wavho nda ndi tshi nga tou ri ite tshithu vhone vha mbo ḓi dileta kha ri ḓo rema ndoṱhe kuhone uko kuti vhone khou ima kha tshivhiḓe vha tou ri vhone vha tshi vhone vho luga mara tshivhi tshavho ndi hetshi kha ri tou ri tshivhi tshavho ndi hetshi zwino ri khou ḓi ṱoḓela na mini ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri arali ro vha ri tshi ḓisengisa ndi musi ri sa vhoni mulandu. Muapostola Paulo arali riṋe vhaṋe ri tshi ḓisengisa ndi musi ri sa vhonwi mulandu. Vho lala vhusiku tshi tshi fhedza ḓi ri vho ḓo ḓi bvela vhulaloni vho lala vhusiku. Mara nṋe ndi shango ḽa maḓaka ndi khou tou vhengela mini na nṋe afha mushumoni ndi khou pandelwa ndo tshinyani nṋe ndi sa tholiwi mulandu wanga ndi mini nṋe mara zwanga zwo tou ralo phindulo i ḓo tou ḓa zwavhuḓi vhuḓi vha i wana houḽa muthu hezwo vhone vha i khou vhudzisa vhona fhungo gidima uri vha pfa kutini vha khou vhulawa vha he zwithu zwo zwo vhone vha funa ita maanḓa vha tshi kula mudzimu kha ri batshele Vhane nga vha ri ndi vha vhudze ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri hu tshe na tshifhinga hu tshe na tshifhinga tsho ri fhungo ḽi ambiwe uri vhathu vha rembuluwe ngauri Mudzimu a tami na muthihi a tshi xela ndi ngazwo vho pfa tshi ri he ḽiṱaḓulu ḽi ri yewe ni songo tshinya shango ni songo ṱavhanya na tshinya shango thomani ni ime ri swaye vha re vhana vha Mudzimu thoma Mudzimu ha ṱanganyisi ha vhulaya ha vhulayeli vhathu swiswini hangei shangoni ḽa Egipita musi Mudzimu a tshi khou nyaga u vhulaya Vhaegipita ngori Vhaegipita vha tshi khou tambudza lushaka lwawe ḽa Vhaisiraele ha ngo sokou dzhenisa ha ngo sokou rongela muruṅwa wa lufu ha ngo sokou gidimela muruṅwa wa lufu o vha vhudza uri iyani ma iyani hangei malisoni iyani kha masambi aṋu ni swike ni dzhie ngwana yo imaho ngauri ni ḓe ni dzi ṱhwaele for 14 days ni dzi ṱhwaele nga ḓuvha ḽa uri dzi vhulaiwe dzoṱhe malofha adzo a ḓodziwe kha miangangwa na kha zwialao kha ri ḓo ri roṱhe kha ri ḓo ri the blood kha ri ḓo ri the blood rine ri nga ḓo swaiwa nga tshikhambi kha ni tshino nga tsha ofisini kana tsha musi vhathu vha khou khetha kana ee the blood nga malofha yesu hezwi vhone vha tshi mu ṱanganedza murena vha lovhedziwa murena vha vha swaya nga vhusawa nga malofha avho vha vha swaya nga malofha hangei ni egipita dzivha mudzimu ni ri musi mudzimu tshifhinga tshawe tsho swika tsha uri a vhofhole vhaisiraele a ri ni dzhie malofha ni ḓodze miangangwa ni ḓodze na zwiarao a ri vhusiku honoho the same night ndi ḓo ḓa nṋe hezwi ndi tshi ḓa ndi tshi vhona malofha henefho muḓini u re na malofha a thi nga tshinyadzi tshithu nahone a huna khombo henefho fhedzi pass over Genesis chapter 12 verse 12 13 kha ṱavhanye Exodus 12 verse 12 u ṱavhanya ṱavhanye ndi fhire ṅwana u sa ḓolele Exodus chapter 12 verse 12 to 13 ndi ḓo dzhampa dziṅwe verse thi nga dzi vhali Exodus chapter 12 verse 12 Ngauri nga honoho vhusiku ndi ḓo buḓekanya shango ḽa Egipita nda vhulaya matanzhe oṱhe a ḽa Egipita. Nga honoho vhusiku ndi ḓo buḓekanya shango ḽoṱhe. Nga ḓuvha ḽa vhufhelo Mudzimu u ḓo buḓekanya hoṱhe afho. Kha ri. A vhathu na a kholomo. I ḓo vha yone khaṱhulo ine Nṋe Yehova nda i itela midzimu yoṱhe ya Vhaegipita. Hone na dzinnḓu dzine inwi na vha khadzo, Yes. malofha anga a ḓo vha luswayo. Ee, kha ri ḓo ri a ḓo vha malofha a ḓo vha luswayo. Malofha a ḓo vha luswayo. Kha ri ḓo ri malofha a ḓo vha luswayo. Malofha a ḓo vha luswayo. Vhaiwe, hezwi Mudzimu ri na tshi ri lavhelesa sa vhana vhawe musi vhone vho tenda khae, musi vha wavhuḓi vha tshi ri ndi ṅwana wa Mudzimu. Mudzimu a tshi vha lavhelesi ha vhoni muḓinḓa wa Mudzimu matsunye, ha vhoni vho ngwana, u vhona malofha a murwa wawe Yesu Kristo. U vhona ngwana. Kha ri ḓo ri lavhelela roṱhe. Ni vhafunzi vha tshi vho ri bebaho vho vhuya vha ri vhudza mafhungo vha ri murena yesu kristo hezwi mudzimu a tshi lavhelesa a tshi vha sedza vho rali vha vho lavhelesa u vha vhona so nṋe vhathu vha khou ḓi mbona vha khou vhona mini u to ralo a vha vhona vhone vha ya bola kha vha ḓori ndi ya bola vha nga phema mavhudzi vha itani vha itani vha lovhe na zwikwamani vhaṅwe vhaṅwe a songo tshimbila khou tamba ita mini kana rine vha vhanna ra gera na dzitsiedzi ra rwala dzidzhemeni ana ndavha naye u khou ṱoḓa u vhona malofha a murwa wawe yesu kristo kha ri ḓo rame roṱhe a ri musi ndi tshi ḓo vhona luswayo ndi tshi ḓo vhona haḽa malofha a ḓo vha lone luswayo tonga muḓeni kwa uri vhone na vhone vho afha vho no swaiwa na vho swaiwa na vhaṅwe khamusi ndi khou amba nṋe ndi a funza na hanefha unity nda ri vho no lovhedzana vhone vha ni khou balembela huṅwe haningei zwivhidzoni zwashu uri vhone ri khou tshivhidzelwa mushumo kwa muthu a songo lovhedza a nṋe thi to zwi funa hezwa zwithu a thi vhori ndi a si muthu mara a songo ri tshinyivhidzela mushumo a sa athu lovhedzwa u ḓo ri vhudza mini uri ha thuvha ha thuvha ha thu thendelwa kha murango wa vhaapostola kha ḓo na ndoṱhe havha vha no khou ṱoḓa shumela mudzimu kha vha tende vha lovhedzwe vha kone u shumela mudzimu i tshino tou sa lovhedzwe ndi mini Kwenda vha sa thulo vha na masia masia ra ḓola musi vha vha ni dzhiele nṱha vha ṱavhanye vha ri vhafunzi kha vha ise mulamboni kha zwa vho ḓala vhona mani vho vha isa na vhege iḓaho na ngea makwende na vhaṅwe vhone ḓo vhaisa uri no musi vha dzindele nga maanḓa vha dzinambi na vhanna vha dzinambi nga maanḓa mara vha thulo vhezwo u ḓo ḓi thulo ha ndi ḓo vhona vhathu vha sa thulo vhezwo hafha kha unit vha hone kha vho ni swaiwe vhananga ni swaiwe. Oh, habe vhana vhathu vhathu vha tshi swaiwa hu tshi bva ena 144,000 vhaṅwe vho sala kha ri tori vhaṅwe vho sala vho songo swaiwa vho sala a vho ngo ṱuwa vho sala zwino ndi uri ri tshimbile khathihi ni swaiwe ni tende u tenda kha mudzimu ni lovhedziwe mudzimu vha ni swaye vha ni swaye vha ni swaye nga malofha nga malofha nga malofha amatimvulela Revelation chapter 3 and nzumbululwane chapter 3 kha ṱavhanya mbalele henefha kha nzumbululo chapter 3 verse 4 to 6 kha ṱavhanye vhale Revelation chapter 3 verse 4 to 6 Hone u na madzina a si gathi henefho Saradesi. Hone u na madzina a si gathi henefho Saradesi. Heḽi bono ḽi tshi khou vhoniwa nga Yohana na itshi tshivhidzo tshiṅwe tsha tshisimo tsha vhusevene. Henefho Saradesi ho vha hu na vhaṅwe nyana vha re na madzina a si vha manzhi. Ee. A vha songo tswukisaho nguvho A vha songo tswukisaho nguvho dzavho. Mathina vhathu vha ya fuka vha dovha vha tswukisa. Kha ri ḓo ndoṱhe. Heḽo fhungo ḽo nkwama nga maanḓa. No vhadziwa ini nguvho tshena no ṱanzwiwa o ṱanzwa murena a ni ṱanzwa na vhakirini na bva ni muṱanga wavhuḓi a ni ṱanzwa na ra bva ri vhanna vhavhuḓi a ri ṱanzwa ra bva ri vhakegulu na vhakalaha vhavhuḓi a ri ṱanzwa ra bva ri vhaṱhama na vhasidzana nahone vhavhuḓi ra tswukadza kha ri ḓo ri ra tswukadza kha ri ḓo ri ra tswukadza zwino funa mudzimu masiara ḓola ṋamusi ndi ri henefho hanefho saradese u na madzina a si gathi ha tou vha manzhi a vha songo tswukadzaho dzinguvho dzavho a mafhungo vhathu vha khou pfa vho mathina dzinguvho dzo tswukala ri songo dzulela ngomu dzinguvho dzo tswukala a ri nga ṱungi ee kha vhale Hone u na madzina a si gathi henefho Saradesi, a vha songo tswukisaho nguvho dzavho. Ee. Huno vha ḓo tshimbila na nṋe vho Vha- vha- ambara tshena. kha ri ṱori vha ḓo tshimbila na nṋe Vha ḓo tshimbila na nṋe. Vheiwe, zwi a takadza hafhaḽa ni murena wanga ra wana vha khou tshimbila na vhathu vha sigisi fhedzi riṋe vhaṅwe ro dzula vha ḓo ṱuwa na vhathu vhararu riṋe ra sala ro dzula vha ḓo ṱuwa na vhathu vhanna riṋe ra sala ro dzula vha ḓo ṱuwa na vhathu vhaṱanu riṋe ra sala ro dzula ro tswukisa dzinguvho ha tshimbili na muthu a re na tshika mudzimu vhathu vha khou pfa mafhungo sikala tanga vhathu vha a mafhungo vhathu vha khou pfa a ri hu na vha si gathi vhane ndi ḓo tou tshimbila navho vha songo shumisa dzinguvho dzavho henefho unity henefho baptist henefho tnv vha songo tswukisa dzinguvho dzavho zwino ne vha khou lavhelesa na ndi tshiambaro tshau tsho tswuka a u tshi vhoni vhana vha vhathu vha Mudzimu a ri a ri iti zwa fhungo ḽa Mudzimu tshifhinga tsho fhira vha dzhena yo tsukana dzi vhoni yo rali ndi a i vhona na vhone arali blouse yavho ṅwenda wavho tshikipa tshavho roko yavho arali yo tsukana vha ya i vhona pfa tshiri no heyi khou nyaga drag leyi no dzi badzhi na dzi hemmbe na dzi rokho na madzhasi na mini zwi khou nyaga drag leyi zwo vha zwo ṱamba mara zwo tswuka kha vha fhedzisa Ngauri vho fanelwa. Ngauri vho fanelwa. Ane a kunda u ḓo ambadzwa nguvho tshena. Ane a kunda u ḓo ambadzwa nguvho tshena. Heḽi fhungo nṋe ndi he haya mafhungo zwi tshi khou pfa ndi khou amba nga vhuhakha ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi laedza ngei kha Nzumbululo chapter 1 ḽi ri ha mafhungo havha vhane vha pfa a ṱavhanyedzelwe vhudzwa vhathu ngauri tshifhinga tsha hone tshi tsini. Ane a kunda ndi ḓo mu ambadza nguvho tshena. Ane a kunda u ḓo ambadzwa nguvho tshena sa zwenezwo. Na khathihi. A thi nga kunyi dzina ḽawe buguni. Na khathihi dzina ḽawe a ḽi nga thuthiwi. Huno dzina ḽawe ndi ḓo ḽi amba phanḓa ha khotsi anga na vharuṅwa vhawe vha tshi zwi pfa. Hone dzina ḽawe ndi ḓo ḽi amba phanḓa ha Mudzimu wanga na vharuṅwa vhawe vha tshi zwi pfa. A re na nḓevhe nga a pfe zwine Muya wa vhudza tshivhidzo. A re na nḓevhe nga a pfe zwine Muya wa vhudza tshivhidzo. Khou fhira henefho fhethu. Wewe, tshifhinga tsho tshinyala a re na nḓevhe dza u pfa nga a pfe. Hafha fhethu ro zwi pfa musi vharuṅwa vha tshi khou vha tshi khou humbela vha swaya vha swaya vha fhedza hangei kha Tito ro ipfa Tito tshi ri ngauri vho vhonala tshilidzi tsha Mudzimu itshi tshi ḓaho vhathu vhoṱhe tshi ri funzaho u sa nyadza Mudzimu ee Mateo 24 ro i ro ipfa i tshi khou amba hafha zwino zwo no fhela nda vhona gogo ḽihulu kha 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 tou mbalela 9 to 10 hezwi vhathu vho no swaiwa A si zwoha. Hangei kha Nzumbululo Nzumbululo chapter 7 verse 9 to 10. 9 to 10. 9 to 10. Zwo no fhela nda vhona gogo ḽihulu Ee. ḽi sa koni u vhalwa nga muthu. Zwo no ralo vhoiwe haya mafhungo ane ra khou amba Johane ha khou vhudziwa a vha tshiṱahe uri u vhona havha vhathu vho swaiwaho vha sa fhelele henefho a vha vhone na hune vha khou uya a vha vhone na musi vho no swaiwa a vha vhone na musi vho no kuvhanganya uri zwo no ralo nda vhona gogo ḽihulu ḽihulu ee kha vhathu Ḽi sa koni u vhalwa nga ḽi sa koni u vhalwa nga vhathu ḽa tshaka na khoro. A ita vhe na 144 i no khou vhalea heḽi a ḽi koni u vhalwa nga vhathu ḽa tshaka na khoro Na mbeu na ndimi dzoṱhe. Na mbeu na mbeu dzoṱhe. Ḽo ima ḽo livhana na khuluṋoni na Ḽo ima ḽo livhana na ndi uri vhavenḓa vha tshangana mini zwoṱhe zwo ṱangana. Hey, vhathu vhoṱhe nda vhona gogo ḽa ndimi dzoṱhe na vhathu vho ima vho livhana na khuluṋoni ya Mudzimu na ya Ngwana. Vho vha vho ambara khanzu tshena. Vho ambara khanzu tshena. A mitshelo zwanḓani zwavho. Vho fara maṱari a mitshelo. Vha Musi vhidzelela nga ipfi ḽihulu vha ri, Ee. Vhutshidzi ndi ha Mudzimu washu o dzulaho kha khuluṋoni. Vha khou vhonala khe vhaḽa vhone arali vha ita hezwi ra khou amba zwone masiari a ḓuvha ṋamusi vhone vha tenda u swaiwa vhone vha tenda u tshilela Mudzimu vhone vha tenda u tshila vha si tsukadze nguwo dzavho vha ḓo vhonala nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha vhone vhe huṅwe fhethu nahone vha tshi khou ḓipina vho ambara tshena zwanḓani vho fara maṱari a mutshena Ri ri zwi imba afho. Musi Yesu a tshi vhuya ri ḓo takala nae ri ḓo takala. Hey, ri ri tshi khou zwi imbelela zwi a takadza hezwo zwithu. Yesu Kristo a tshi vhuya u khou tama u tshimbila na riṋe. Yesu Kristo a tshi vhuya u khou tama ri tshi mu imbelela nahone ro takala. A mbo ḓi vhala 24 Mateo chapter 24 verse 31 to 33 kha ṱavhanye ṅwana. Wa kuvhanganya murena uri u ḓo ri kuvhanganya. U ḓo ri kuvhanganya ndi khou amba nga gogo u ḓo ri kuvhanganya kha i ṱavhanyedzele Mateo chapter 24 verse 31 31 to 33. U ḓo ruma vharuṅwa vhawe vhe na phalaphala khulu. U ḓo ruma vharuṅwa vhawe Sathane vha tshi khou swaya vhathu hangei u ḓo ruma vharuṅwa vhawe Yesu musi a tshi khou vhuya ee u ḓo kuvhanganya vhathu vhoṱhe. Vha ḓo kuvhanganya vhanangiwa vhawe thungo dzoṱhe dza ḽifhasi u bva hune ḽa thoma u swika hune Eish, ḽa guma. hu na ḓuvha ḽine a ḓo ri kuvhanganya kha ḓo ri na ḓuvha ḽine a ḓo ri kuvhanganya Yes, ee. Kha vha Gudani u ita muhuyu tshifanyiso. Ee. Arali davhi ḽawo ḽi tshi ṱuma luvhele. Ha kha kha gumele. U ḓo u ḓo vhonala murena a kuvhanganya vhathu vhoṱhe thu vhanangiwa vhawe nahone thungo dza dzoṱhe. Ngori ndi vhana vhawe. Ndi khou tama uri haya mafhungo vha dzhie. Ee. Magota. Hola fhindula ndi vho nnyi vhala avha ndi vho ndi vho nnyi avha kha mbalele amaḓi amaḓi henefho kha kha Revelation chapter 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 7 a vhale 13 to 17 ndi khou fhedzisa ngaho mafhungo hayo ndi yone ane ra khou khunyelela ngoho masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi Revelation chapter 7 verse 13 to 17 Ndi musi ri tshi vho vhonala, ri tshi vho ya hune ra khou lugiselwa hone, ro no swaiwa dzibanda, vhathu vho no swaiwa. Arali vho vha vha mashudu Yesu Kristo a vhuya, ndi ngazwo nṋe ndi khou ri vhone sa zwino Yesu Kristo a sathu vhuya, kha vha ṱavhanye, kha vha lugise ndavha dzavho, kha vha lugise nḓila dzavho, uri musi a tshi vhuya a wane nṋe na vhone ro luga, kha vha dzule vho luga. Lungisi ndavha ya kuno Yesu. Lungisi ndavha ya kuno Yesu. Manje. Kha vha ḓo vha u khou vhuya murena kha vha lugise ndavha dzavho. Hetshi tshifhinga tshe ra tshi wana vhaṅwe vho tamba ngatsho a vho ngo tshi wana. Hetshi tshifhinga tshine ra khou ra khou ra khou tshi wana ṋamusi vhaṅwe no tshi ḓivha vho ngo tshi ḓivha. Hetshi tshifhinga tshine nṋe ra vha khatsho ṋamusi vhaṅwe hela vhone vho tshi wana nahone vho tshi wana vha nga zwi lugisa ṋamusi zwavho zwa ṱuwa zwo tou swititi. Lungisi ndavha ya kuno Jesu. Manje, ona manje, ona manje, ona ona manje, ona manje, ona manje. Yesu uzobuya nini? Hey, hey. Uzobuya murena Yesu Kristo ukhou vhuya zwi si na ndavha zwori vha na mini Yesu Kristo ukhou vhuya zwi si na ndavha uri vho takala na kana vho takala vho takala Yesu Kristo ukhou vhuya zwi si na ndavha zwori vha funana kana vha funi murena Yesu Kristo ukhou vhuya zwi si na ndavha uri vha gai kana vha gai murena Yesu Kristo vha khou sa ḓivhiho vha bvafhi ndi vho Yes. Zwi ḓiwa nga iwe. Ene a amba na nṋe a ri, Havhano ndi vho bvaho maṱunguni mahulu. Havhanoni, kha ri ḓo ri havhanoni, kha ri ḓo ri havhanoni, havhanoni ndi vho bvaho maṱunguni mahulu, ndi vho bvaho dziproblemuni, ndi vho bvaho kha zwi no khou konḓa, vho bva malwadzeni, vho bva dzinndwani, vho bva mavemo, hei vho bva, ndi vho bvaho maṱunguni mahulu. Vho ṱanzwa. Vho ṱanzwa dzinguvho dzavho. Vho tshenisa Kha nguvho dzavho. kha ḓo guma kha ḓo imanyana zwiṱukuṱuku Vhoiwe havha ndi vho bvaho maṱunguni mahulu. Hangei kha John chapter 11 12 i ri zwo ranga misini iḽa Yohane na ṋahasi zwi pfala uri muvhuso wa Mudzimu u dzhenwa nga vhuhali. Vhahali ndi vhone vha no ḓo u thuba. Vhananga hoyu muvhuso a ro ngo vhidzelwa uri ri tende fhedzi, ro vhidzelwa uri ri no ṱhuphiwa ri ṱhuphe ene. Vha ḓo ṱhuphiwa lune vha ḓo vhona ungari khamusi vhone a vha mutendi. Vha ḓo ṱhuphiwa lune vha ḓo vhona ungari khamusi Yesu Kristo vha rembuluwa khae ha iti tshithu. Vha ḓo ṱhuphiwa lune vha ḓo tou vhona ungari khamusi vhone vho tou tshinya. He, ndi ri vha ḓo ṱhuphiwa lune vha ḓo tou vhona vhone vha si tshithu kha shango na kereke ine khou dzhena vha vhona ungari khamusi you are nothing. Mara ndi khou ḓo ro vhidzelwa zwezwo. Kha u ḓo vha na muthu a tsini a vha ro vhidzelwa zwezwo. Ro vhidzelwa zwezwo. Kha vhone ha sa vha na maṱhupho a huna mpho. Ndo vha na tsimu i sokou lalaho i sa limiwi. Kha vha takale maṱhupho kha ri ḓo ndote vhaapostola ḽiṅwe ḓuvha vha rwiwa vha tshi khou rwelwa murena a takala nga maṱhanga a takala ri rorolwa dzina ḽa Yesu. Kha ri ḓo ndote hapfi havhanoni ndi vho bvaho maṱhuphoni mahulu, ndi vho tambulaho, ndi vho vhengwaho, ndi vho rwiwaho, ndi vho pandelwa mishumoni, ndi vho hela ndi vho bvaho maṱhuphoni mahulu. Mara vho ṱanzwa vho tshenisa nguwo dzavho. Kha vhale ṅwananga. Ndi zwone zwine vha khou dzula vho livhana na khuluṋoni ya Mudzimu vha tshi mu shumela masiari na vhusiku nḓilani. Hezwi vhone vha vhuya vha tou kunda maṱhupho, vha vhuya vha tou kunda maṱhupho mahulu vha nga tshivhidzo tsha Makedonia. Hu pfi musi musi vhe maṱhuphoni vhe maṱhuphoni mahulu dakalo ḽavho ḽa bveledza lufuno lwa u tonda. Vhe milingoni mihulu ya vhuṱungu dakalo ḽavho ḽa ṱaha ḽa bveledza lufuno lwa u tonda. Vha wana vha tshi khou sea Makedonia. Huno o dzulaho kha khuluṋoni o fhaṱa mushasha kha vhone. Hone houḽani na khou mu vhona hafhaḽa kha khuluṋoni houḽani a vha Yesu Kristo u nga ngomu khavho o fhaṱa. A vha tsha ḓo pfa nḓala, a vha tsha ḓo pfa Vhewe zwithu zwi no khou ḓifha khezwi vhana arali na ṱanzwa nguvho ra ṱanzwa nguvho dza vhoriṋe ra vhathu vhane ra fhulufhela ra vhathu vhane ra konḓelela maṱhokoni ra vhathu vho swaiwaho ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri hangei hune vha Johane u khou sumbedziwa na haningei hune vha haningei vhugala hune vha vha hone uri u khou tou vhudzwa nga muruṅwa u khou tou vhudzwa nga muruṅwa hu tshi pfi havha a vha tsha ḓo dovha vha pfa nḓala a hu tshena nḓala hune vha khou ya hone and number two A vha tsha ḓo pfa ḓora. a vha tsha ḓo a hu tshena ḓora hune ra khou ya hone ee baba A vha tsha ḓo welwa nga ḓuvha naho ḽi bisoṱhe. ḓuvha na bisoṱhe a zwi tsheho ee Ngauri ngwana i re vhukati ha khuluṋoni i ḓo vha lisa ya vha funza nḓila ya u ya zwisimani. Ngauri hoyu Yesu, kha ri ḓo ri ngauri hoyu Yesu u vha funza dzinḓila, u vha funḓedza dzinḓila dza ya zwisimani fhethu havhuḓi, ndi uri ndi vho tshimbila na Murena, vho rangwa phanḓa nga Murena. Huno Mudzimu u ḓo vhulusa maṱodzi oṱhe maṱoni avho. Hone Mudzimu u ḓo vhulusa miṱodzi yoṱhe maṱoni avho. Vhone a zwi na ndavha vha khou lidzwa nga mini, a zwi na ndavha what kind of your problem, a zwi na ndavha zwo ri problem yawe ndi ya lushaka ḓe, a zwi na ndavha zwo ri yo tou itisa hani, a zwi na ndavha zwo ri yo vha thoma lini, a zwi na ndavha zwo ri yo ḓa nga mini, a zwi na ndavha ri ndi ya nḓala na tsiku, a zwi na ndavha ndi ya maṱokoni, he a zwi na ndavha, a zwi na ndavha heyo problem Mudzimu u ḓo vhulusa miṱodzi maṱoni avho. Kha ri ḓo takuwa vhana masela ḓuvha ḽa musi.